Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasumngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Ishiwui church hi ara nganaimeida lumsangmeihaoni kaja kateokha makuikhamei thāko. Khurbingli yangkāser, khurbingna laa kasā chi yangkapam thāda, yaruiya masālāk kaji thāda, yaruiya akhon mashāngarokmana. Ithum laa number 45, chu khuirnao chi thanmiluishitlu. Laa number 45 hi ishing katonga ningkālaga chi sāluishinei. Verse 1 and 3 mang sāsei. Kha kapang eina, kachichāwui akhon khamathā chi khuishoklaga sāsei, wuk khananglāk eina khokharum kharā thai. Eina ringphāda, ringphāda, Varewui mangāli masot khami atam, Vareli laa sak eina masot khami atam khuilāksinei. Laa number 45. Pamsei. Ningshilāk haira, ithum laa kasā atam tharan, matailāk eina Vareli masot khami atam kakhui tharan, ningtonglāk eina ithumwui laa sak eina Vareli masot khami kaji hi sāngasakngailāka kala laa khon china ithumli ringphā khangasak, Vareli masot khami ningyāng khaung kaji chili khaleina. Thāda wuk khananglāk eina rāpamlaga rānganālaga, laa chi rānganālaga, thāda machuk machuklaga ungthui kahaila makhalei maningmana. Yang, achiva laala masāngaimana. Ning ringphā, ning maringphāmana, ning chotdalei. Laa masāmara kha thāda vāra, vāpokhuira, thāda khavāla kachungkha lei. Kha Vareli, Varewui laa vāsākha manglā mathān kho. Nawui manglāna kakhanang atam tharan, Prohowui masot laa kasā tharan, i manglāna khamathān samkaphangna. "Bless the Lord, O my soul," kaji chili hāngno. Iwui wuklungna Vareli masot khami, Vareli khanganā, Vareli kahāng kaji hi maleila iwui manglāna maringphāpaimana. Chiwuivang eina laa panglāk eina sāchingsei. Laa semsālaga Varewui shim hi thāda lumtur eina pamngasaksei. Ishi laa kasāva mapamna, i hi hāngra da tarākha shi phaningngaira laga malai malai jina. Ishi yaruiva laa masā jithai. Laa pangna masāmana. Choir bingna nguikha thāda chi yangkapam thāda akha lei. Chiwuivang eina laa kasā hi khipākhawui khayon khangui yangkhavai maningla, khipāna mathāda sāli, khipāna akhon mathāli chakshi yangkhavai maningla, ithum katonga Vareli masot khangarumna kaji hi ningli leilaga ithum Vareli masot michingsei. Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam latluishitda sādalei, sāri mathālāk eina sākazaklaga church khavā laga luisao vākazang thāda ung, ishi church yang arui changva, thāda seihā panglāk eina sādalei, ithum seihā panglāk eina sāsei, hithāshon machimara, tangmangshon machimara, kazing kathang atam rāra, chapshon machimara, khamana atam rāra. Ringphālāk eina kapam atamla rāra kajiwui kachihān leilaga ithum seihā panglāk eina sāli tai. Achiwui kachāng hi ishi church wui kathānabingla, youth wuila, women wuila, board of trustee la, deacon board la, katonga zanglaga chotser kahai atamna. Ithumwui flooring hili ithumwui yang atam katonga horsanglaga panglāk eina hotnarok haira. Ithumwui leishilāk kahaiya ishi deacon wui alungli Ojā Hormi khararnao akha sāmida, Ojā Themrei, Ojā Frank, work in charge sāda kapangsanglaga, mashun ngayā hiwui vang athumwui yang, ning, kathāda sāra, akhama khi sākaphāra, khanaothang khi sākaphāra machuklaga, yang tarākha haisangmihai chiwui vangla, work in charge bingla ningshina kho kaji hāngngai. Kala hili rāngachon kahai ithumwui youth bing, UDBCI wui churches bing, youth bingli ngahotlaga, hi ngaleiwui otna, Kayangli horsang, Kayangwui eina hili ngalei pongkasang, kapai maningla ot sāhaina. Hi mina sāra kaji maningmana kha, kokayang kasā kahai atam tharan, kala Varivarali ningtongda ithumna kaphā atam tharan sāngaisera, masārarmarasei da kaphaning chila thāda sākupshapa. Yo, chi miwui ot lāsei, mashinna sāra sāra dala ithum masārarmalapai da kaphaning thāda sāshapa. Varivarali ningshilāk kho, ithum hi mathālāk eina dial samlaga nganaipat eina kapam atam rāra kaji hi ithumwui shitkasang seihā kasāna. Thuikahai Sunday, Father's Day, Ojā Mayana avā ngarā hiya Prohowui ngayoyan akhana kajiwui maramli mathālāk eina matuimihaira. Arui ngathor ithumna chānsam kapi kasang 11wui tuichā 24 eina 25, 24 chili matailāk eina focus sāra. Laga hunakha pheingarumra, the blessing of giving, Varivarali khamiwui sokhami kajiwui maramli pheingarumluishitsa. Chānsam 11:24 to 25 pāluiga. Thāda khame china shāngsanga, mi phalungki kachi makhame a chiya khavāt samphanga. 25. Pāng katonga mi chili shāngngasakra, tara chaikhame a chili chaimira. Shepshi tuina pākha, give freely and become more wealthy. Be stingy and lose everything. The generous will prosper. Those who refresh others will themselves be refreshed. Chānsam kachunga hi, kala Proverbs hi, practical sālāk eina ithumwui kharing kharakli shichin khavai thangthangwui mirinli kannā khavai tamkhami lairik akhana. Verse 24 hili ithumna mi khani thei. Mi khani zangdalei verse 24 hili. Kharepana khipā do, saikhalama. Sailamlāk kahaiya, generous man. Mi katheiya, mishok katheiya, haolāk eina khamiya mi akha zangdalei. Kakhanepana khipā do, khangazinga akha zangdalei. Khangazinga. Khangazinga china khi sāra jido, khangazinga china khavāt samphangra, saikhalama a china khi sāra jido, shāngsangra. Verse 24 mang chili khani zang, mi khani theidalei. Mi akhana shāngra, nana stingy sāda ngazingakha na chamra kajina. Khani chi yangrumngai jino, arui ngathor chi yangrumngai jina. Khare sāda saikhalama ana shāngra, verse 24a, thāda khame china shāngsanga. Thāda kaji tuiyār hi, hikathā atamli shichinlākki jino. Thāda kaji tuiyār hi. Ang? Ithumna Tangkhul tui matuiakha, ai, iwui ming chihoi, laga thāda, thāda, thāda da. Mazangkharanli shikachin tui chi. Hikathā atamli shichinki no. Thāda khami. Freely khami. Thāda mingai. In return, expect masālui ji. Ina mira, laga ina nana ili mingasakra kaji expectation maleilui ji. Thāda mihai. Thāda mishokkai. Thāda freely. Condition maleilam ko. Ina nali leikashiwui vang khamina. No. Leikashi, maleikashi maningla thāda mihai. In return, nana ili khi minila expect masāmana, thāda kaji tuiyār hi hili kahāngno. Thāda khame china shāngsanga. Bible tuipam hili mipā hina kathāda mi do, thāda khami, thāda mi. Shepshi tuili kathā do, giving freely. Khalem eina khami. Kakhalatva mihai. Ungzangra da maphaningluimana. In return, samphangra da maphaning, thāda mihai. Ithāo hi nali ina free eina khuilu, ne, free eina khami ko, laga, ili nawui pheisā chi milu, majimana. Mihaina, khalemla, khalemna, oh, ningshinaira. Chi khalemna. Khalem eina khuilu. Laga ili nawui chipa chi majimana. Khalem chi khalemna. Chieina na khami atam tharan hi, khalem eina khami ka lolo kaji do, khalem eina khami ka ngathisa kaji do. Ai, khangatha maningnei, khalo maningnei, thāda khalem eina khami, khuilu, na khuiyo. Thāda khamiwui vang shāngsanga, yet grows all the richer, kaji chi translation ngateiliva, become more wealthy, shāngmeira. Nganāntāpai eina okthuira, tāvāt kahai mirin samphangra. Chikathāda shokpaira do, mikumowui ning eina phaningvāakha, mishok haida, freely mihaina, kha shāngmeihaowa jida Bible nina kahāng. How is that possible? Kathāda? Mishok haida matailuilaga, mishok haida tānarki jida kachangkhatva. Mishok haola maningla chang. Mihaola iwuili phangā leikasā chi, kathum mihaola, khanimang haida tānar haidala. Kha Bible na kahāng pana, Bible principle pana, mishok haiakha na shāngsanga da kahāngna. Mikumowui ning eina phaninglaga, yo, matakhak haina. Maningla? Nana miakha na shāngra kaji hiya kathāda? Kaji Bible wui principle na. Nganālu, ishingra, nana Varivarali miakha na shāngra, nana kachikathā kachotabingli miakha nawuili chungmeida ngarumsangra, na shāngmeida, ringphāmeida, makhavāta mirinli okthuira kaji hi pheisā mangli kahāng maningmana. Pheisā mangli kahāng maningmana. Ithum kachungkhana giving wui maramli matuiakha, pheisāwui maramli kahāngna da khui. Kala milu jiakha pheisā mangli kahāngna da khui. Maning, saikhalam, generosity kaji hi pheisā mangli kahāng maningmana. Pheisā mangli kahāngna jiakha limit sānai. Saikhalam kajiwui terms hi limit sānai. Hang? Pheisā khami mangli kahāngna jiakha. Maning ko, kha khimeili, khimei zangdo. Bible li ithumna kapā atam tharanli, generous, kala give, khami kaji maramli 2152 times zang jidai. Khalem eina khami kajili 2152 times. Thākha Varivarana khalem eina mikashok hili Varivarana kayākha interest leidalei do? Phaningyāngra. Varivara interest leilākdalei da khami hili chang. Maningsi jo, 2150, 2000 shākha apā hangphangāda khani shida va khamiwui maramli kapihaida khalei Bible li. Thākha Varivarana freely milu kajili Varivarana kayākha encourage sādo hi. Varivarana kayākha interest khuido hi. Generosity. Sailamlāk eina mikashok, haolāk eina khami kaji hi pheisā mangli kahāng maningmana, kha nawuili khalei khami chili kahāng. Khimei do, nawui atam ningtongda kachigat. Time. Nawui yang ningtongda kachigat. Nawui masot ningtongda, praise ningtongda kachigat. Nawui talent, sākathei, vākathei ningtongda shikachin mikashok. Mai nawui khalei hanthing hanrā, lan pheisā khami chila zanglāko, kha chili mataimei. Chili mataimei. Generous kaji hiva, ningtonglāk eina, sailamlāk eina khami kaji hiva, kaikhana pheisā tarāra misālala, awui atam Proho vang thangkhanida mamimana jiakha, awui yang Proho vang thangkhanida machigatmana jiakha, chili saikhalam maleimana. Machuklu ishingra. Max Lucado na awui lairik akhali hithāda hāng. Nana nawuili khalei sinā lupā lan tarākha misālala, mishok sālala, yaruiwui vangnei, society wui vangnei, for the welfare of the people, mibing mathāsangkhavai, mathāmeida ringkhavai, mikashoknei da nawui pheisā tarākha mishoklala, nawui yang thangkhanida sacrifice masāmana jiakha, nawui masot mamimana jiakha, nawui talent sākathei mamimana jiakha, nawui atam machigatlākmana jiakha, na machigatlākranga jida. Pheisā tarākha leida pheisā mang mira, laolāk eina pheisā tarā mira, kha nawui yang machigatmanei, nawui talent machigatmanei, nawui masot machigatmanei, nawui atam machigatmanei jiakha na mamilākranga jida. Masakdo hi. Mamilākranga jida. Ina hānghaiva, Saikhalam kaji hiva pheisā mangli kahāng maningmanei da hāngkhangaina wo. Pheisā khami sailamnai, ali fundraise vang vālu, ali vāpono, avam ashiva mi theira de. Lupā 1000wui atungmang mira, 5000wui atungmang mira, mi theinai. Chieina matangmanei da kahāng sāna wo. Amasha zanglaga, amashawui yang chigatlaga, sākhangachon chili saikhalam hona, kahona. Masot khami, praise khamili ningtongda freely masot khami. Yang freely kachigat. Atam, aman saklāksei atam hi sei, khipāna lokhuishapta. Atam hi, khipāna phaikhuishapta. Atam kachigat hi darkar sālāk jiko. Nana Varivarāwui vang nada tarākha misālala, tarāra chigat sālala, ot eina, lan eina tarāra chigatlala, nawui yang mahisangmana jiakha, nawui masot mamiranga jiakha, nawui atam mamiranga jiakha, nawui talent machigatranga jiakha, in return, nawuili mashāngsangmana, kaja khiwuivang khala jiakha, na machigatlākranga jidai. Machukyangre hi. Thuklāk kahai principle dei. Khami chili kashunglāk eina mihaoda, in return nana expect masālala, hanungrāsai jiko, Varivarāwui tuina kahāng. Varivarāna khiwuivang eina Bible li generosity wui saikhalamwui, mi katheiwui maramli chiyākha interest leihaokhala kaji chi ngahānningsa. 2000 lang, 2000 shākha apā 52 shida matuihaida khalei chiwui maram chi china wo. Nganālu. Varivarā a hiya khamiya Varivarāna. Giver na ava, Varivarāva. The Lord is our giver. Ili khamiya chi Varivarāna. Nashi shimkhurli khalei katonga chi Varivarāna khamina. Varivarāna makhami khi zangda jo, machukyangre. Nana shichinda khalei ot yur katonga chi Varivarāna khamina. Varivarāwui lemmetna. Nawuili khalei katonga chi khuithuihaishapai Varivarāna. Awuili pangshap lei. Nawuili khalei katonga chi ana thangkha tara phonglaga shimān ngasakserhaipai. Aja ithumna tara kaphong tarākha ngaphangda lei. Tara phong chieina ina saklāk eina tipsanghai kathā iwui, tipsanghai kasā iwui lan, aman kasaka lan kayākhala makashimān maningmana, shimānda leidei. Saklāk kahaiya lan kayākha thangkha mei chuishoklaga chuitup tākahai makashok maningmana, makhalei maningmana. Varivarāna nali khami chi thangkha ana khuithuihaishapai jiko. Ina hānghaiva, nawuili khalei katonga hi Varivarāwui eina kharāna. Ana misera, ana ithumli khami hi awui nao, ho naodong eina tangdala miya. Varivarā hiya generous sālāk kahaiya, saikhalama Varivarāna. Ana saikhalama Varivarā mang sāsāsi kaja, na i khikha maleisāmara, hi theilu. Kathema kachungana hāngching kaji tui akha chi khi do, you can give without loving, but you cannot love without giving. Nana maleishilala thāda mipai. Maleishim ko, thālala thāda mi jiko. Maleishim, thālala thāda mi. Kha nana leishihaiakha, mamisāda mararmana jiko. You can give without loving, but you cannot love without giving. Ko, leishihaoda mamisāda mararthu kaji kahāng sāna. Aja i Varivarāli maleishimanei. Kha thālala, ai, thāda miranei, da thāda mi. Kha nana Varivarāli leishihai, leishikahai atam tharanli, mamila mapamrarthumanei da kahāng sāna. Mamiakha mapampaithumana da kahāng sāna. Khiwuivang, Varivarāli leishihaola. Nawui naoli nana leishiakha, nawui nao chili awui ningkachāng masāmisāda mararthumana, jino. Ha? Leishihaola. Awui ningkachāng katonga sāmingaihaowa. Leishiwui vang. Kha khamiva mi ko, maleishilala khamiva mipai ko, maleishilala. Maleishila khamila kachungkha leivai. Inali maleishila, iya ishi shimkhurli maleishila. Thāla thāda khamiva kachungkha leivai. Kha leishikahai atam tharanliva chungmeikharda mamiakha maleishirarthui jidei. Khami kajina leishiva azak ngasāthuihaoda kahāng sāna. Chi kahāng sānu. Nawui naoli nana leishiakha, miser, mingaisera. Awui ningkachāng. Tākam eina Varivarali leishikahai mi a china mamila okthuira kaji hiya mangavāmana, masāpaithumana da kahāngna. Thāda leishihaoda mihaowa. I Varivarali leishiya jilaga, awui vang mamirarmana jiakha, khi do ina hāngda khalei makhami kaji khili kahāng do? Nawui yāng pangshaplila kahāngnei, nawui talent lila kahāngnei, nawui atamlila kahāngnei, nawui pheisā manglila, nawui tithes khami chimanglila kahāng maningmanei, nawui kathem thangmei wisdom darkar sai. Arui assembly rāhaora, khipākha marāmara. Assembly thangon nawui wisdom darkar sāna, chi contribute sāngasakngai jino Varivarana. Ha? Nawui ningchuk hour chi mingasakngai jino, sailam lāk eina rāmingasakngai jino. Pheisā chi hokharāpa chimang maningla, nawui opinion rākhami, nawui ningphanin opinion rāhāngkasang. Ishi Sunday ngathorwui church va pemtu haira kāra, laga assembly thangon thāda deacon bing mang rāra. Laga church member bingva marākam. Yo, da kathā unglayang. I pastor masāyanglākrang sai. Kha ina Checkon li pastor sālaga Sunday va mi 200 rāka. Laga assembly li mi 40 makāthu quorum kaphā makaphā. Church mangli maning. UTBCI wuila chithāi. UTBCI kumbai kazipli mi thingthing kazipra. UTBCI church mapampaimanei. Assembly thangon va mi nganing kapang kahai chān tangdala marāngakhan. Mi 23, 24 naona assembly pam. Machuksangmingai ning kali vao. Talent mamingai chi. Nawui kathem machikatngai chi. Nawui yāng machikatngai chi, nawui atam mamingai chila. Ai, ishimli ot sāvai lei. Church wui ot chi khanaona. Ai, assembly chi i ot sāvai. Ithum kachungkhana chithāda machukphok haosi kaja. Varivarali generous sālāk eina khami kaji chiya. Nana yāng miakha nali yāng double portion ngarumsangmira. Nana talent akha chi chikatakha nawui talent double portion nali ngarumsangmira. Nana lupā 10 khalei chi lupā 10 miakha lupā 20 nali ngarumsangmira. Nawui masot khami praise. Nana akha khami atam tharan nali kakhane ngarumsangmira. Chili kahāngno generosity kaji chiya. Sailamlāk eina mikashok kaji chiya chili kahāngno. Ithum kachungkhana sailamna milo jiakha pheisā mangli phaning jidai. No, pheisāli kahāng maning. Pheisā mangli kahāngna jiakha chi limit sānai. Ina ishi Checkon li appreciate sāmeikap kaji akhava, achiwui social work kasāli ina kachungkha theikhui. Himangli maningmanei kha, thāda ishiwui ot sārākahai, i rāhailaga ot sārākahai lungli, achiwuilila ot kasā hi mangsam. Thāda rāshon. Makharābing makharā zangsāra, kharābing chi thāda rāshon kajila lei. Kha yāng kachikat. Ot yāng eina marāsārar sālala, nawui wisdom rāhāngkasang. Chipa chi kha, chipa chi namphāmeimala, chipa chi shong kachui haira, khanemhaira da rāhāngkasang. Hina wo Varivarana ningkachāng chi. Khiwuivang, nawui atam mida leila, nawui ningchuk mida leila, chi Varivarali kachikatna da kahāng sānda vai. Chipa china khamataipa va. Ai, ina khi sārarla, i phasāla mararthura, i khi sārarla da kapam khararnao leisāpai. Of course, leisāra. Kha khararnaobingna rānganingkhamlaga, rānganingchonlaga, rāpamchonlaga, thāda rāyangsanglaga, chili na atam chikatta leidai, chili nawui ningchuk chikatta leidai. Chili kahāng sāno. Ithumbingna khamiwui maramli phap tāngai tākha, mikashokwui maramli phap tāngai tākha, na hi mishok theikhangai mishok theira, kala mishok haoda chungsangkhangai chungsangda ungzangra, chi kahāngna, kahāng sāna. Chiwui vang shingra, generosity kaji hiva, in return expect kasā maning ko. Ina Varivarali leishiakha Varivarana ili mira jiakha, ina ngalāva chili leishikhamiwui vang ngalāva china ili gift mira jiakha, chi leishi maningna da kahāngna. Khiwuivang na return expect sāi. Mayara chili ina leishimiakha, mayara china ili phone lomira, mayara china ili sari lomira, mayara china ili gift lomira da expect sāi jiakha, nawui ningkatong maleimana. Kaja nava in return expect kasāna da kahāng sāna va. Chi kahāng sāna va. Chieina kachungkhana aja, Varivarali ina leishiakha, ana iwui ningkachāng katonga mira. Ina Varivarali zangaiakha, Varivarana ili phone khamathā singngasakra. Ina Varivarali zangaiakha, Varivarana ili car khamathā thongngasakra, shim khamathāli pamngasakra. Da tamkachithei group khalei ko, chibing chili prosperity gospel, prosperity theology da hoi. Ina hānghai thai khareli la. Nana mira Varivarali laga Varivarana nali in return pheisā ngarumsangmira, shāngasakra. Achi kaphāva church kachungkha leidalei, Joel Osteen, Lakeview Church. Awui sermon nganāda khaleibing zangsākha. Joseph Prince, awui sermon nganāda khalei zangsākha. Brian Johnson, Bethel Church, awui sermon nganāda khalei zangsākha. Athumbing hi prosperity theologians mango, prosperity gospel popularize kasābing mango. Varivarali tharāmilu, Varivarana makumira. Chiva chili kahāng maningmana ina hāngda khalei. Pheisāwui kashāngva chili kahāng maningmana. Nana lupā 10,000 chi kathāla lupā 10,000 makumira, kajiva chili kahāng maningmana. Kha nawui yāngla zanga da kahāng. Nawui ningchukla zanga da hāngna. Nawui thangkhamei opinion akha share sā chieina thangkhamei ngarumsangmira kaji chili kahāng. Hili hāngda khalei chino. Pheisā mangli kahāng maningmana. Sinā lupā lan mangli kahāng maningmana. Nana Varivarali akshina masotmiakha Varivarana nali tharāshina masotmira jino. Varivarana ili masot khami masāhaira do. Chili kahāng sāna va hili hāngda khalei va. Chiwui eina aja kachungkhana phei ngaphok kahai lei ko. Na Jishu Khristali khuisanghaolu, chithākha na kakhanang kakazā raihaora da hāng kaji eina. Jishuli khuisanghaokada awui katonga chithāda ning chi phaninglaga Jishuli khuisang chi, kha kazāt marailākthu chi. Na Khristali khuisanghaolu, thākha nawui kachām hi shāngsanghaora da hāngtamchithei chi. Chieina Khristali khuisangkahai. Kha mashāngsanglākthu, chotchon chi. Honda cancer la diagnose sāthuikahai. Honda awui nao akha rāthiluikahai. Ithumwui khamashunga gospel chi maningmana. Chi maning ko. Na Jishuli khuisangakha, na shānghaora da tamsei jiakha, chi khanguiya paokaphāna. Na Khristali khuisangakha, na kakazā raihaora da tamkachithei chi, chi khamashung gospel maningmana. Of course, Khristali khuisanglu, Varivarali nganaida zatlu, Varivarali phālu kaji chi kasāda mahāngra. Kha kazāt raimira kajiva chi, ina guarantee masāmipaila. Sāmilaga maraithu chieina asham phei ngaphok kahaila. Kha ithum Vareshiwui mathāmeikap jiakhava, nana Khristali khuisangakha, nawuili kakhanang kakazā khalei hi, na phungtheimeihaora. Nali Varivarana pangshap sangmihaora da tamchithei jidai. Nana Khristali khuisangakha, nawuili lan khavāt chiwui vang ning mathengluimara, malung machāngluimara, kha lan vātda khalei, chāmda khalei, khanangda khalei chi, ya, Varivara da kapo, Varivarali depend kasā chi, chungmeithuihaida, thāda mashānglala, pheisā marānei da marāmisālala, thāda, ya, imang machāmmanei, ashila chāmmavai, kaji ning khalem kathei akha Varivarana pangshap sangmira jidai. Chiva china khamashunga gospel dai. Promise sāpapārala. Aja Meitei Vareshi kachungkha phei ngaphokda leidai. Varivarali khuisangakha, na shānghaora da hāng chiwui vang eina. Mayang kachungkha mashāngthu jila Varivarali khuisanghaira. Evangelist pa chiwui paokaphā shālaga Varivarali khuisanghaira. Mashānglākthu jila. Ning katat phei ngaphok kahai kachungkha lei. Meitei mayang mangla maningmanei. Ithum Vareshi kachungkhala chithāi. Hi principle hi mamalaisei. Phei ngaphok kahai mi kachungkha leihaira. Varivarali khuisanglu chithākha, ana nawui ningkachāng mira da hānghailaga, khuisangakha ningkachāng masamphanglākthu kaji eina, mirin chi chotchonhaoda, Vareshi kachungkhana Varivarali theihailala, ali leishihailala, ishi family va chāmshon mamilākmana Varivarava, da Varivarawui pangshap pali condemn sāthuihai. Kha khi tamkhui jido ithumna, navana ali leishihaoda khami kaji hi rera tamkhuilu. Miphok kaji eina nawuili hanungki kajina wo. Kha ana nali, nana ali leishikleoda ana nali mira da in return expect masālu. Kha na ali leishihaolu, Varivarali zanghaolu. Yes. Khristali khuisanglu. Then Khristali khuisanghaoda ara, Khristali na leishihaoda ara, khami kaji hi maleishiakha, mamiakha maleishipaimana jihaola. Khami kaji hi leishihaoda mamisāda mararthu jidai. Ara mihaola, Varivarali na leishihaola. Chieina mamishoksa da mararthuda mishok phokhaowa jidai. Chi sāngasakngaina. He tests you to give first jidai. Varivarana nali test kasā, nana ili mirelu. Chiwui thili nali minaora jidai. Na ili leishihaira, laga na ili mamiranga, da Varivarana khangarai dai. Ithum kachungkhana ina Varivarali khuisanghailaga, ina Varivarali leishihailaga, Varivara ili mamilākmana. Aja shimkhurli shimshimli yaothui vālaga visit sālaga khararchan kathuka sākha, iwui shimkhur Varivarali pochinglala masamphangmana wo. Mamilākmana wo. Ani, nana mifalo, na Varivarali khuisanghaira chang, khuisanghaira, nana mifalo. Nana mi chieina ana minaora. Na khami matamkhuiranglaga, da kahāngna wo. Yang? Na Varivarali leishihaola, na mifalo. Thākha nali mira ana. Leishiya, yara ali leishihaoda ana ili mikhavai ngaraida lei jiakha, masamphangmara. Varivarana, he tests you and me to give him first. Keep on casting your bread upon the water. Soon it will come back to you. Nawui bread chi horsanglu, cast sālu, chithā sāda nawuili hanungra jida. Thāda khami china shāngsanga. Giving is an act of worship. Khami kaji hiya khokharumwui otsakna. Nana khami tharan nganālu shingra. Nana Varivarali khami tharan, iwuili khalei katonga hi iwui maningmana. Hiya Varivarawui eina kharāna, chiwui vang eina ali khamina. Iwuili khalei katonga hi Varivarana khamina, Varivarawui eina kharāna. Iwui akhala mazangmana, da ning khamachuk kaphaning mamalailu. Ngarai kachāna, Luke chapter 6 with 38 li ithumna kapā atam tharanli, milu, chithākha nathumlila mira, sailamlāk eina katukla tukta, kakhanukla khanukta, pemthuda nathumwui sisāli chipemmira, kaja nathumna tamsangkhami tākam eina nathumlila tamsangmira. Pheisā mangli kahāngna da phaningla, mā khami mangli kahāngna da phaningla, hanthot hap khami mangli kahāngna da phaningla, no. Chili kahāngna. Nawui yāng kachikatlila kahāngna. Nawui ning kachikatlila kahāngna. Nawui wuklung kachikatli kahāngna. Vareli khami. Powerful sānam jimla hi. Ningtonglāk eina mishok haira. Yang, Vareli khami tharan ningtonglāk eina milu. Ning matongthura jiakha mamialu. Mili khangachon tharan ningtonglāk eina milu. Ngachonlu. Ning matongmana jiakha thāda mangachon thāthālu. Makhami eina ngaraichai jina. Varewui principle va jida. Ina ithumna marakhali iwuili rāshok kahai leiwo. Ina ningtonglāk eina kachikathā kachāng mami akhali khararchan sālaga thāda, mipā chili mathāda matheimana kha, ina ningtonglāk eina awui kasak kapai chi, ana rāhānghaoda ina ali, eina da, ningtonglāk eina mishok haira. Ashe mang sānao kachikathāna, na ali lupā 2000 mila, ari arai shikachin mida. Da rāhāngakha, khisāda mihaisākhala yang. Chi khaleoda, nana mikahai china hankhui kahaina jida. Na matheila mikahaina, nava ningtonglāk eina ngachonngailāk eina ngachonda mikahaida. Kha naoda kachikathā mina, mipā chi shāng chamrek jida. Kashāng kapai maningmana, ali miki kaji pāli va, apāli mira dala, da mina rāhāng chieina. Mamisāsi phāra changda, shiva mungai jiakha, you got it back from him jida. Nana, awui eina khunthuiluihaira jida. Kakhui masamphangla, kha nawui ningna, ya, kashiva, mamisāsi phāra. Chi khaleoda, na khuihaira jida awui eina, hankhuiluihaira jida. Ningtonglāk milu, kachikathāli khami atam tharan, ningtonglāk eina thāda khami. Ningtonglāk eina khami. Ngachonra jiakha ngachonkahai, ina ali ngachonhaoda ala idea ara khani leithuihaora, kha kathāhaora, ali leiranu, da mikashok. Yang, chithākha mishok hāng. Kha ai ishi church, Checkon church hi, reisangkhavai iya, iwui idea, iwui opinion share masāmara, jiakha, thāda nawuili ngathum chithālu, ngathum chithālu. Kha nana ishi Checkon church reisang haksangkhavai, iwui sākathei akhamang chila, iya ning eina mamachuksang theilala, kha iwui yāng eina va iya ngachon theira jiakha yāng eina rāngachon. As, iya mangachonrarmara, yāngla mangachonrarmara, i phasā mamathāthuda lan eina ngachon, lan eina ngachon. Kha ning eina ngachon, yāng eina ngachon kashap, Varivarana ithum katongali hoi jiko, ali khami kaji atam tharan. Ningtonglāk eina kachikat. Mili khami atam tharan, mihaira, ningtonglāk mihaira, kha, Checkon church va shānglāksa, lupā 10,000 mila, da hāng chieina. Uch, mamisāsi phāra chang, matimang misāsi phāra chang, da phaninga jiakha, mikahai tharā chi nana return sāluihaowa jiko. Hikathā principle hi saklāk eina machukyangra. Chi Bible principle. Malachi chapter 3 wui 10 li ngarai kaja kahāng ko. Kazip khavai shimli tithe peida khuirālu. Chieina iwui shimli zākhavai kashak kazā leisāra. Kala chili ili chāngyanglu, da saikora Prohona hānga. Kala kazingramwui eina charfu shoda nathumwui tungli sokhami pemthu pemtaida maheiromini khala da ili chāngyanglu. Vareli test sāyanglu jidai. Ningtonglāk eina miyanglu jidai, nawui yangla, opinion la, kuingatokla, yangla, masot khamila, lanla ningtonglāk eina mishok yangrālaga Varena nali double portion maheiromini khala chi chāngyanglu jidai Varena. Malachi li kahāng chi aruiwui. Thāda milu, na shāngsangra ko, kaji principle. Kakhaneli, khangazinga ana khavāt samphangra jilāka, verse 24 wui B chili. Mi phalungki kaji makhamei a chi khavāt samphangra. Mirāna, mamimara jiakha na khavāt samphangra. Khavāt samphangra means, khi do, na ningchāngshonra jino. You will want more. Tarākha leihaira. Nawuili khalei chi thāda shimānhaora kaji pamni. Kha, lupā 10,000 leihailala, 20,000 ningchāngra na. 20,000 leihailala, 30,000 ningchāngphara na. Lakh 1 leihairasei, shaphaira da hānglapaisei, kha lakh 2 ningchāngra na. Khiwuivang do, nava ngazinga. Bible na kahāng, verse 24b. Mi phalungki kaji mamithuda khavāt samphangshonhaowa. Khavāt leishonhaowa. Ngazinghaoda nawuili khavāt leihaowa. Shepshi tuili zālāksei. Be stingy and lose everything. Ngazing yangra, nawuili khalei katonga shimānra. Translation khangateli, another withholds what he should give and only suffer want. Mishokran chi mamishokla hold back sāhai vang eina na vātshonhaowa. Miran chi mamithuda ava vātshonhaowa. Yo, achava ava mamila, ava awuili haipamhaola, ava mathuisangpamda leilasei, mamishokla leilaga, kashimān maleimada awuili, minus maleila, thāda leishonda khaleina, phangā chi phangāshonda khaleina, maningchāngluimarao jidala, mavātluimarao jidala, ava mamithula, phangā leikasā chi kathum mang hai maningla, phangā chi phangā chingla, mavātluimarao jidala, mamithuda. Kha a hiva mamithuda vātshona jidai. He will want more jidai. Phangā chi tharuk ningchānghao, tharuk. Tharuk chi shini ningchānghao, shini. Ningchāngshona jidai, ningkachāng katang mangavāmana jidai. Ithumna mamishokathuda kali ngayanthuihao khala da matheithuwa kaji langvai. Mamishokakha mibing china ringkaphā chi nawuili mahanungthu, na mamishokthula. Kha ina nei da mishokkahai atam tharanli, ana ringkaphāwui hu chi, hu majimarasei, hu chi poison li kahāngna. Sorry. Ina ali mishokkahaidala, awui chotlāk kahai atamli ali khangkhuikahaidala, nei. Chieina ana, ya, ningkashi kaji chi iwuili rāshungi jimo. In return, ana ali nana ringphāngasakhaoda awui ringkaphā chi Varivarana amangli masamphangngasakla, khamiya ringphākhangasaka mipā chili rāshungngasaka jidai Varivarana. Mamathānamla chi. Yang? Ina nali ngachon chieina, nana kasak atamli nali ngachon chieina, nana, ya, ningyāng khaung ili ana ngachonmi ringkaphā, i chotsai, kha ara ringphāhaira kajiwui sharuk iwuili rāi jiko, khamiya pāli rāi jiko. The happiest man in the world is the one who makes others happy jidai. Is the one who make others happy jidai. Okathuili ringphāmeikap kaji, mathānmeikap kaji mipā chi khipākhala jiakha, mili ringphākhangasak pā china jidai. Khiwuivang khala jiakha nana ali ringphāngasak chieina, ana ringphāhaoda awui ringkaphāwui sharuk kaikhava ilila ringphākhangasak, ili hanunghaoda i ringphāi. I ringphāngai, ringphāi. Ina ali lupā 5 khamiwui vang eina, Varivarana ana lupā 5 samkaphangwui ringkaphā chi, ana ya ringkaphā kaji eina, awui ringkaphā chi iwuilila hanrai jidai. Chi Bible wui principle na wa. Kha ina Varivarali mamithuakha, chungmeida ningchāngshonna, and they suffer from want. Khavātwui vang kachot samphanga jidai. Ithum kachungkhana Varivarali half-hearted eina khamila leiko. Varivarali khami atam tharan ningtonglāk eina khami. Chieina nawuili khalei katonga chi nawuili lupā tolop chi lupā kayā do? 40,000 na, 40,000 ungzang ni ningtonglāk milu chieina, 40,000 chi katonga mihaolu chili kahāng maningmana, chi misinterpret masāluilu. 40,000 khaleiwui chili Varivarali miran chi kayākha do? Thingkhala, thingkhanila, thingmatila. Chipa chi ningtonglāk eina hi Varivarawui sharukna da khaishok theilu jino. Ithumna 40,000 chili 1/10 mira jihaoda, okay, thākha 4,000 mirana Varivarali. Ata achu chang hili 4,000 hi mamirarki jihaida, chi phokhai atam tharanli, nana 3,500, 3,900 milala, ning matongthuda, nana hankhuihai kathāna jina. Makhami eina ngaraichai kaji kahāng sāna Varivarana. Yang? Khiwuivang? Ning matongla lupā 10 vāthaola. Ning matong. Chieina miran chi, pak. Hina hiwui, hina hiwui, hina hiwui. Ningli kakharik kapan maleilākla, khaikashok kaji hi sāngasakngailāka da kahāngna. Varivarali khami atam tharanli nana mingaimeikap kaji chi milu, mathāmeikap kaji chi milu. Ishina harsā hāngshailaga, ai, ishiva akui mashaimana, akui eina aphei mashaimana wo, chieina ringphā, akui eina apheiva nashi shaihaolu da misi chi, a ringphāra ka maringphāra do? Ngaraichai jiko, Varivarali khami atam tharan. Ningtonglāk eina mihaolu. As, mamingainamana wo, hipa hi achi kachāngli mishokki kaji hi kathā sido, ishiwui shimkhurwui management hi sākahaona ka jiakha, mamithālu, thāda mamithālu. Mira jiakha anala shaingai, nanala shaingai chi, milu jida, chili sacrifice akha zangngai jida. Example kasāna ina kahāng. Varivarali khami atam tharan, maningkachāng apa chi Varivarali mikahai ngavā jina ithumna. Chi ithumna Bible principle teaching khavātwui vang ko. Chiwuivang eina khararnaobingna best fruit, squash mathei khare chi, ina phaningung ching ishāvāna, squash mathei tākhare, khamai thei tungkhare pa chi. Hi Varivarana da shanti tai, pāng machiching sak china ithumli shuipaishina da. Khararnaobingna, ai, pāng machichilu, shuihaipaishina. Akuna rāzangpaishina. Athumva first fruit theikazakzak haida. Aja ithumva first fruit matheithura. Khanuithot kayākhana first fruit theido, matheithura da. Thāda squash makathumra matheikatā, matheikatā chili, thāda kachipāna first fruit, second fruit mathei, thāda kapangkhuilaga khami lei. First fruit hi mathāmeithuiya jida. Kala first fruit hili nana yaosanglaga matheikhare pa chi, ya, da nawui ning ringkaphā chi chili horsangra thui jida, mathāmala. Athā chi yaosanglaga umrok ini ipreivarna ara tungli greenhouse akha sālaga umrok along ringsanglaga ara athei matheikhare pa chili awui ning hi matheihaira da ringphākhare chili, chili horsang jida awui ning hi. Ya, matheihaira da. Chi Varivarali milu jino, Varivarana chi mingasakngaina jino. Ithum lui khavānao maningthuda kachungkha chi matheithura kha. Village li avāva khararnaobingva, achila chi sāchingfuda. Achila chi sāchingfuda. Tithes ngatei, first fruit ngatei, mission wui ngatei, faith promise wui ngatei, offering ngatei. Tharuk shikha khaishok haila hai. Thākha Varivarali mikhavai hi tarākha leila. Oh, hipa hila mamirang, ya, mikhavai hotnara da mi. Laga chi mi theiphok kaji eina, kashivam kaho chi maleila, mithuihaowa kajina. Iwuili hongtap eina leilakhava, mishapser kho ishingra. Kha iwuili mahongthura kaja, nathāna mamirarthu kho. Kha Varivarana sāngasakngaiva, Varivarali miran lei jiakha hongtap kahai, hongtap kahai atam mangli khami chili kahāng maningmana. Varivarawui sharuk khaishok phungra kaji kahāng. Hongtap majilala Varivarali mida. Hongtap haida leilakhava, nai, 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 da mishapser wo. Chi katongana sāshap wo, hongda khami vang, hongda khalei vang da. Kha kathā? Mahongthura chamda lei, aja sakda lei kaja atam tharan da. Varivarali mikashok, mishok kathei. Hi Varivara ningchāng. Arui ngathor khalem eina thāda khami china shāngsangra. Ngazingda kapam mi china vātshonra. Khani hi mamalaisa. Khalem eina mikathei mi china shāngsanghaora. Kha ngazinglāk eina mamikathei mi aja, awuili tipsang kazakzakra thālawo, he would suffer want. Ningchāngshonra, khavāt leishonra. Varena ishi TBC Checkon member bing katongali khavātda mirinli maringla, shāngkasanga mirinli ringserranu kaji hi yaokahomawui seihā kasāna, kala Vareli khami atam tharan ningtonglāk eina misei. Amen.